Be mae addysg drochi'n edrych fel yma yng Nghymru? Wel, addysg drochi ydy'r prif dyll o greu siaradwyr Cymraeg newydd. Ac yng Nghymru mae yna ddau prif fath o addysg drochi. Trochi cynnar a trochi hwyr. Trochi cynnar ydy'r profiad y mae'r plant di-Gymraeg yn ei gael mewn lleoliadau cyn ysgol cyfrwng Cymraeg ac mewn ysgolion hyd at 7 oed, sef diwedd y cyfnod sylfaen. Cymraeg yw'r unig iaith y gyflwynir ac y defnyddir yn ystod y cyfnod hwn, ac Saesneg fel arfer yn cael ei chyflwyno o amgylch y cyfnod pontio rhwng blwyddyn 2 a blwyddyn 3, neu'r babanod ag adran iau ystalwm. Mae plant o gefndir di-Gymraeg sy'n cael ei trochi yn y Gymraeg fel arfer yn rhannu'r un stafell dosbarth a'r un profiadau a'r rhai sydd yn dod o gefndiroedd Cymraeg ei iaith. Mae trochi hwyr ar y llaw arall ar gyfer y disgyblion yna sydd wedi ymuno â lleoliadau cyfrwng Cymraeg ar ôl 7 oed. Enghraifft, efallai bod eu teulu nhw wedi symud i ardal lle addysg cyfrwng Cymraeg yw'r norm. Neu efallai bod nhw'n dewis ymuno ag ysgol uwchradd cyfrwng Cymraeg ar ôl mynychu ysgol gynradd cyfrwng Saesneg.